Tëëdɛ malɛ. Ca thiaŋ dee kɛ, ca bak dee gua̱n diaal a tɔ kɔn thi̱n tɔnɛ. Lar ji̱ malɛ, ji̱ ram ci thiaŋ kɛɛl ɔnɔ. Kä lar ji̱ malɛ ji̱ ram nan bi lɔ wä jek yɔk kuath nan bi lɔ wä jek. Ni ciaŋ, liɛŋ tɔ Kuoth. Gɔaa, kɛ kɛn tin la kɔn ruac thi̱n wän. Ɛn walɛ bä ruac kɔɔr kä min ci tuɔɔk kɛ ci tekɛ ni̱n ti cop kɛ diɔ̱k, duŋ ilic. Go̱rɔ bä ruac thi̱n, kä mëë takɛ riɛt bä dee ji̱ Gambɛl dee kɛ bak, lakin, kä mi cä thil riɛt bä, dee biɛt bä. Gɔaa, lanu ɛn cɛn ya luaŋ ɛ liɛp yɛn diaal. So, bia pälä kä bä. La gua̱a̱r la cɛkɛ cäŋ, cä ruac tok, ti jɔɔr ki̱ni kɔr liŋ. So, mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ di kɔr di ɛ liŋ. Kä di pal rɔɔd piny. Garɛ nɛy ti naath. Ɛ la ruacni cikɛ bal mi ca wä guic kɛ thuɔ̱k. Ɛ la ruacni tin kɔn tin latkɛ rɛy dhɔaaran kä South Sudan kiɛ aas kɛ kɔn kɔn Nuääri. Mi ci wä guic yɛ lɔŋ ruacni cikɛ bal. Konɛ, kɛ ciaŋ Nuääri mëëdan la mi cɛ tek ram mi ci wi̱cdɛ jiɛk mi dɔ̱ŋ cɛ carɛ cɛ woc gua̱a̱dɛ. Mi cɛ carɛ jiɛk. Alo tëëkɛ ti go̱o̱rɛ ko̱o̱p bɛ lat. Ti ci ma tin la lat kɛ ram mi tëk wi̱cdɛ. Ram la ja yan kɛ. Kä ci ma kɔn kɔn Nuäärä kä rɔɔdan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram mi yɔ̱ŋ, la ja yan kɛ. Kɛ kui̱ci ti lätdɛ. Ala yɔ̱ŋdun yɛn Nuääri ti kɔn tin, yɛn ni te yɛn kɛ kuäär. Ala yɔ̱ŋdun tiap la ni kiɛ tin ci cop thi̱n in tää. Kɛn jiäk kɛ car luɔ̱ŋ kɛ lat mi cia wä guiy yɛn. Ala dhɔr mɔ la cuali Junub ɔnɔ banɛ pak ni baŋ thi̱n. Kɛn mi ci wä guiy jɛ la ɣän kɛ carä. Garɛ thilɛ ram mi dee duundɛ päl. Kiɛ thilɛ ram mi dee ŋa̱r kɛ duundun mi ŋi̱cɛ kä ɣöö ɛ cäŋ wëë kään ɛ ci jɛn te thi̱n ɛ run. Gua̱a̱k kɛ ro̱l kɛɛliw. La guɛy jɛ kä yɛn i̱ ti kɔn la yalat kä wut mi la cuali Salva Kiir i̱ dic. Jɛn Salva Kiir ci dic jɛn. Ram mi te ni jɛn wanɔ. Ko ci ciaŋ cärä mi la ciaŋ cärä ram mi ci gɔ̱a̱r cɛ luäŋ. Kä cɛ ciaŋ cärä mi la ciaŋ ram mi dɔ̱ŋ ci kɔn, cuuc. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ɣöö mi ram mi ci kɔn cuuc thuɔ̱k. Kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ tekɛ duunɛ. Kamädiɛn kɛnɛ däman ni jalap. So cɛ dee ŋa̱r kɛ kua wecɛ walɛ. Ala yɛn i̱ ti kɔn la wä te wun la cual Salva Kiir tik carɛ. Ala yɛn i̱ tɔ carun jälɛ kɛɛl kɛ jɛ ɛn Salva Kiir. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te na thinɛ. Ci kɛn i̱ diaal la liŋ ruacnikiɛn tɔ̱nɛ. Cäŋ ca i̱ jiök ko̱o̱ŋ ŋak ɛmɔ cɛ pɛl. Mi liŋ ruacni kɛ wäk ɛ lɔcdu. Di ram ɛ jiök ji̱ ko̱o̱ŋ ram ɔ cɛ pɛl di jiök kac yɛ. Ram ɔ mi cɛ pɛl kä ji̱ pɛl ɛ kä ŋa. Kɛ ram nan ba jiök ko̱o̱ŋ ram ɔ ni ram ɛ pɛl. Ala Salva Kiir cɛ pɛl. Ko kuɛl guic. Ala ni cɛ kɔn cɛ pay na näŋ ni cieŋ i̱ guamɛni dam Syria nan in ci gul wä kä Junub kiɛ ci petrol ma wä pɛt. Kɛnɛ di jɛ mi nan in terrorist cɛ jɛ mi nan in tɔ kɔrɛ. Cikɛ na näk, pay kɛ na näk thiɛk kɛ guamɛnɛ, gaat raan ji̱n tin ti kɔn in bi Salva Kiir kɛ la̱t. Kɛ ti tëë ji̱n yɛn i̱ ti kɔn in tɔ kɔr, i̱ kua ja̱ŋ, kua nuäär, kua ɛn i̱ ram nan in dɔ̱ŋ tɔ kɔr. Bɛ zɛt kɛ yɛn nuääri kɔr ruacɛ kɛ thok nuääri. Ala min bia wä la̱rä kä ɣöö to̱o̱n ɛmɛ ɛ dueru kiɛ nɛmɛ cɛ rɔ kui̱c rɛy latdu ɛ mi ni̱n di̱t. Kɛ ɣöö mi kuëë näk ni nuääri kɔn ci ni lɛ diɛɛr kä ɣöö to̱o̱n näk ni nuääri. Ɛn näk dɛ nɔmɔ cɛ ŋuɔk raar tëë thi̱n. Kiɛ näk cap. Kɛn kɔak ti kɔn tin ku yɛn lɛ bur kɛ kɛ tin ba yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Ɛŋu bia kulɛ bur kɔɔr mɛ kuël ɛ ŋa̱r kɛ kɛ nhiamdun nɔnɔ. Ŋäc yɛn ɛ ala wec ciɛ duŋ ram kɛl. Mi ci gua̱a̱th ciɛ jek ɛ walɛ. Ci dee ni rɛy tëëkädu ji̱ raan. Mi cia duɔ̱ɔ̱r cia mat yɛn ɛ naa. Kä ca i̱ jiök ɣöö nɛmɛ dääkniɛ ci ɣöö ji̱n pɛl ɔnɔ kä kɛ. Kä ci ɣöö gua̱a̱r ni lɔcdu lo̱ŋ kä kɛ kɛn diaal. Kä ci ɣöö linyi kɛ kɛ ca̱r kiɛ dääk kä duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ gua̱a̱th kɛ ji̱ mi bin ɔmɔnɛ bɛ te tetdädu. Ti diaal ɛ la̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kiɛ cäŋ ni tin cam kɛ cakɛ cam tetdä ram kɛl. Bi nɛmɛ jek ca käp ɛ ŋak ɛ walɛ i̱ run bɛ lɛ jiɛɛn thi̱n. Bi ŋak ɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä cäŋ ram mi kui̱ci puɔ̱nynɛ bi ŋäcdɛ kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mi mat wec kɛɛliw kiɛ mi mat nɛy diaal ci duŋ ram kɛl. Which is di luɔth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö di ŋa̱r kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi wa thiec kɛ yɛ ciɛ ɛn dee thiec kɛ ɣöö yɛn ala yɛn dee South Sudan kiɛ a kɔlar pic kɛn yɛn SSPD. Cia rialikä kä ɣöö to yɛn ruacdɛ mi ca wä guic mi ci raan wä guic jɛ, thilɛ mi la raan a guic ɛlɔ̱ŋ thi̱n ci dɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ lat kä ɣöö ɛn ɔmɔni, carɛ gɛy na ta̱a̱ nan di ri̱tdɛ. Mi ku yɛn ŋa̱rkɛ kua wec tɔ̱ni. Ɛŋu bä kɛ dam theriɛ mi la näk Junubi nani payɛ cäŋ ni kɛ ni̱n ti ti ŋun nhiam ti ti payɛ jɛ ni cuath ɛn petrol mɔni. Bɛ Nuɛri bɛ Junubi nyɔk ni näk muc kɛ Nuɛri kɛ rɔɔdiɛn. Dam theriɛ lar jɛ ni kɛ ɣöö ɛn pek nan cɛ riɔr kä South Sudanese kä North Sudan ɛ pek mi ni̱n di. Ɛn pek in daan in ci wun mi la cuali Bruan kiɛ wun mi la cuali, ya, ɛn kueci ciötkiɛn kɛn, kɛn cumali naŋ rɛw ti ŋa̱cnɛ yɛn Bruan ɛmɛnɛ. Karɛ dɔŋ dan la ciötdɛ ma la ruec. So ɛŋu naŋ kä Junub ɔnɛ ɛ bɛ jiec kiɛ bɛ gua̱a̱th ɛ ca musala bɛ wä yuat mac kä ilic mi ti thi̱n, ni kɛ run ti ŋuan. Ɛn mi ti thi̱n kɛ jɛ ɔnɛ ŋa̱c kɛ tharɛ mɛn i̱ jɛn Salva Kiir kɛ Kɛ ɣöö mëëdan mëë da̱a̱k kɛ mal kiɛ mëë da̱a̱k kɛ wec. Da̱a̱k kɛ jɛ niɛn thidädɛ. Mi ŋot tekɛ kɛ ruac thi̱n kɛnɛ ji̱ North Sudan ŋäcɛ jɛn, then kɔn ɛ i̱ tin kɔ̱ŋ. Kä yɛn mi la jiök yɛn i̱ wän yɛn i̱ ti kɔ̱ŋ ciɛ kɛn yɛn i̱ ti kɔn ni ɣɔr ɛn wut mi la cual i̱ Salva Kiir kiɛ lar ku ɣöö thilɛ mi ciën ɔ. Ɛn ruac ɛ la Salva Kiir ɛ ɛn i̱ gua̱a̱dɛ. Ɛŋu wëë lɛn rɔ lɔ mat kɛ dam thiriɛ ɣɔn ɛ ba wec ben cuath ɛ kɛn kiɛ ba petrol ba ben cuath ɛ kɛn. Ala yɛn kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ruac kɛ thok nath mi thuɔ̱k kiɛ banɛ ruac kɛ jɔw mi thilɛ mi te jɔɔr rɛydɛ ni ɣöö banɛ woc ni kuëth. Kɛ ɣöö mi kuëth ni na, thilɛ solution. Ba lat ɛ cäŋ bi na jäny thi̱n bä. Kɛ ɣöö ɛn ŋäc kä mi gɔaa ci kɛn i̱ diaal ma la wä thi̱n tɔ̱nä. Kiɛ nɛn kä mi jiɛɛk. Ciɛ kɛn yɛn, nɛy ti kɔn tin te kɔrɛ ni wut mi la cual Salva Kiir. So yɛn diaal ca dee lar ji̱ yɛ kä ɣöö cia pel, yɛn cia pel, ɣöö cia pel, cia pel. Ɛn te, ku yɛn lɛ cuɔp ni rɔɔdun. Kä ɣöö ji̱ raan mi ciɛ ŋa̱c kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛɛk. Mi nan la lätdi. Ci la lɛn a di̱n gɔɔydɛ mi nan bi lat la lätdi ni jiäkɛ mi ka̱n ji̱ mal käp kä thi̱n. Kä la wi̱i̱ jiäk. Wut mɔ la cuali Salva Kiir ɔ. Ca bi jiöŋ yɛ ko̱o̱t ɔ yɛn i̱ ti kɔn tɔ̱ kɔɔrɛ. I̱ dee yɛn luäŋ kɛ lär duɔ̱ɔ̱r. Ko kuël ruacni yɛ. Kä yɛn yuth yɛn lɔ rietkun diaal ɛn min cɛ car kɛɛliw la yɛn juŋ jɛ. Yɛn jɛn car mi cä lɛ wä guɛc yɛ lɔŋ. La guɛc jɛ car rɔdun kuɛn rɛy dhuaar kiɛ cärɛ mi kɛ yɛn cikɛ yɛn ji̱ wec. Ala ti kɔn tin tuɔɔk kɛ kuäärun. Cikɛ balɛ cikɛ ti diaal leny kɛ jiɛɛk. Cikɛ balɛ cikɛ ti diaal leny kɛ jiɛɛk. Ba jɛn kä ɛn di thiec ni Kuoth. Kuoth ɛn dan in cak Nuɛɛr kiɛ Kuoth ɛn dan in cak kɔn ji̱ South Sudan. Kɔ ɛn ram mi ciec jɛ ram mɔ. Cäŋ mi nan la lat kɛ cɛ kɔ ca ran go̱ny Kuoth. A jɛ ram ɛn dan in la Kuoth thiec kɛ kɛ jɛ. Kani duɔ̱ɔ̱p ɛn dan in dee Kuoth naŋ kɛ jɛ kɔ ram ŋa̱r kɛ ti ci cak jɛn. Ram ŋa̱r kɛ nyin nɛn ti ŋuan. Ram ŋa̱r kɛ nyin ro̱o̱l. So ram mɔ, dee dhil la̱r Kuoth kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö dee Kuoth yiëë kɛ woc. Kɛ ɣöö ciɛ ciaŋ mi com. Ɛn wun la cual Salva Kiir mi cɛ ɛn puɔ̱nynɛ kä ruaadɛ mi cɛ wä duec run kɛ la jiäk jɛ pek kɛ ci duɔth kuiy ɛlɔ̱ŋ. Mi an i̱ duɔ̱ɔ̱r mi dee na lɔ naŋ nhiam kiɛ mi do̱ŋ dee nɛy ti kɔ̱ŋ kiɛ mi do̱ŋ dee wec jakä gɔaa ko̱o̱n Salva Kiir ɛn te mi ji̱ ram ŋot ko̱o̱ la wi̱i̱ tiek mi bɛ lät kä kɔn. Mäthä mi la na rɔɔdiɛn liŋ di yɛ woc wi̱i̱dun ca rɔm. Min dan derɛ min dee ku ŋa̱c ɛn min dee ku lar kiɛ min ba lɔ lar run ki history. Ɛmɛni pek mi a jɔɔr ki ɣöö cɛ lat ɛ gua̱a̱ndan. Mi gɔaa kɛ ɣöö ci ran a thil mi gɔaa wu. A cieŋ ci jiäk lat cɛ mi cɛ kɛ lat cɛ na mi̱eth kɛ na. Mi gɔaa dɛ mi wa ilar ɣöö mi wa ilar history kɛ dɛ ɣöö Salva Kiir tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ lat ba lar kä 1990 ni tëë kɔn tëë ci wä gua̱a̱th ëëdan ni tëëkɛ struggle. A jɛn gua̱a̱th ɛnan ba mi gɔaa dɛ ba nɛn thi̱n kiɛ ba lar thi̱n kä history dɛ ram wä bok dɛ gɔr. Lakin cu pek ɛmɛ cɛ kuäär ben jek ɛn tin cɛ lat kɛn diaal thi̱n thilɛ mi gɔaa mi lo rɔɔdɛ mi dee lɔ lɛŋ run kiɛ kɛ guecdä ɣän cäŋ cien bi te thi̱n ɛ gɔaa mɔnɛ. Kɛ ɛn ri̱c ɛmɔnɛ kiɛ gua̱a̱th ɛ jɔr thilɛ mi gɔaa mi ba lɔ lɛŋ kä jɛ. Wut ɛŋu ŋa̱r wut kɛ wec jiäk nɛnɛ rɛydun yɛn i̱ diaal in kɔn in dɔ̱ŋ ca Kuoth na, ca Kuoth wi̱c na kɛ, wec na kɛɛl kɛ jɛ. Ɛŋu ci Salva Kiir leny na ɣɔn rɛy dhuaar ɣɔn mɛ ŋa̱r kɛ kuak ca jiök mɛ lɛ duɔ̱n i̱ ɛ kac. Ɛŋa ca lɛr kac cäŋ ni wur la cɔal i̱ Yoweri Museveni tëëkɛ 40 something. Jɛn ni ca lar kac gatdan la cɔal i̱ Bobi Wine. Salva Kiir ɛŋu min an ɛ go̱l min diw yɛn ɛ go̱l min dual kɛ yɛ go̱l kä ɣöö bɛ lël yɛ gɛɛr tin cɛ lat. Gat ɛ cäŋ ni jɛn yɔ̱ŋ nan mi cɛ kaat ɛ pith kä ca ji̱ kä ca ŋa̱c ɛn a ko̱o̱r ram wä cɛ yɔ̱ŋ bel kɛ tin pith jɛn. Mi cɛ yam ɛ dɛ ka̱n kä wee kɛ ciec la ka kap kä tëë la yam a kap kä tëë dɛ. Puɔ̱ny yɔ̱ŋ ɛn nan ɛ pith bel kɛ la jɛn. Ba yam ɛ käp tëë dɛ ba jiɔk ko̱o̱r cu bel ciec ko̱o̱r bel kɛ mi̱th. Tɔ̱tɔ̱ ci Kuoth kɛ cak kɛ ram kɛl cɛ kɛ cak kɛ kɔn i̱ ti tëk ti walɛ. Amäni ram mi a jɔk mi ti kɛ ca̱r la raan a cieŋ ciɛ ku guic kä ɣöö to mɛ lɛ ram mɔ jɛ ɣöö gua̱a̱ kɛ tiek dum nan ci guic di̱i̱l ɛn a cär kɛ jɔk. Tiek du ɣöö gua̱a̱ ɛn ɣöö gua̱a̱ amäni tiek ram nɔŋ nan te jɔk mɛ ki̱n ni nɛn nɔnɔ kɛ waŋdu kɛ ɣöö bɛ dhil ben ce̱tkɛ mi ci ben nɛn. Di tiɛk di yɛ luɔth. Kä di mi naan dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ puɔth yɛ kɛɛl kiɛ mi yɛ puɔth ɛ guamɔ ni di yɛ ti̱i̱t. Ɛn ni mi ci thilɛ jɛn kiɛ ci Kuoth ɛ naan ɛ cak ɛn guamɔ ni cɛ woc kä tin diaal ɛn kɔn tin tiɛk ɛ na muun. Ɛŋu jak yɛn wut ŋa̱r kɛ kuakɛ jiäk ɛn ɛ ce̱tkɛ kuakɛ. Salva Kiir kɛ resource South Sudan tëë gua̱a̱k wek no̱o̱ŋ thi̱n. Kiɛ jiɛn amɛ nan in guic yɛn ɛ kä ɣöö min guic yɛn ɛ ci Kuoth ɛ cak kɛ nyin kɛ diaal mi thil mi dɔ̱ŋ mi dee la kɛn a lo̱c ca lär ɛ ko̱o̱t to̱n ɛmɛ i̱ duer. A tiek mi tëë di nɔmɔ. Kɔn banɛ ruacni kɛ thuɔ̱k. I̱ ji̱ ram mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi dee ŋä luäŋ kɛ dap. I̱ ji̱ ram mi dee guɔ̱ɔ̱r jɛ. Kä ti kui̱ wut mi la cual i̱ Salva Kiir ɛnan ɛn bath cuŋ Junubin diaal muc kɛ Nuääri kärɔɔdiɛn. Ji̱ ram mi kui̱ ŋuak mäni Kuoth ɛnan ɛn cak ji̱. Mi ti kui̱dɛ kä cia lär mɛ jiääk ɛn mɛ lät ɛ ɣɔni. Min lätdɛ kɛ wec. Raan kɔk ɛ mun. Cɛ imarat nööŋ ca kɛ nööŋ kɛn diaal. Ɣän thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r. Tin näk na. Lɛn ɛ lɔ wä ŋa̱rä kɛ kuak wec. Ka raan min bia larɛ köö i̱ la i̱ dueru rɛy kä tin diaal tin kɔn tin la ŋa̱c kɛ köö. Kɛ dueer kiɛ tin dääk raan kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ dueer in diɛn. Duer in dan bia ku lar Salva Kiir kä ɣöö mi cɔl yɛ kuäärɛ la ji̱n ɛ ciɛ cɔl i̱ ɣöö Salva Kiir. Duer in dan bia lar ɛ kä ɣöö to̱o̱n nɛmɛni ɛ duer kä ji̱ ɛ min diɛn. Kä yɛn i̱ diaal ni kɔn tin liŋ thok Nuäärä tin kucɛ support kiɛ ŋot. Te kä kumɛ dee mɛ kɔk te yɛn thi̱n ɔ. Ala kɔmɛ te yɛn thi̱n ɔ ni mi cä wä guɛy jɛ la ŋuäni ta̱a̱ ria̱a̱y mi ca kui̱ kɛl buth kɛ mun. La guɛy jɛ la dee teni riey Noor mi ca kui̱ kɛl buth kɛ mun kɛ ta̱a̱ kɔ dee ji̱ ŋuɔ kui̱ yiër. Kɔ mi ci yiey kɔ mi ci kɛ thɔr a ci rɔ luäŋ kɛ balan cäŋ tëë kɛ maŋ mi ci rɔ ŋäc kɛ päärɛ rɛydɛ derɛ ji̱ naŋ kui̱ yiër. Lakin ɛn kɔmɛ tekɛ yɛ ɔ. Kɔmɛ te yɛ cäŋ bɛ yɛ wäny piny ɔnä. Rɔ̱diɛn bɛ go̱r ɣöö ka̱n dieth. Kɛ ɣöö bi rɛw mat. Bi buar kɛnɛ cien bikɛ mat. Mi wi̱i̱ tëk bi buar ŋɔ̱th. Kä mi wi̱i̱ li̱w bi duɔth kɛ cien. Rɛy kar iku rɛw ti thilɛ ɣöö i̱ cu nɛmɛ kään Kuoth ɛn col ɛnɛ. Rɛw di bi tekɛ ji̱ ram ɛnan ɛn bay cuɔ̱ɔ̱ŋ rööl ɛ walɛ. Ɛ la cieŋ ci duŋ ram kɛl, rööl ci duŋ ram kɛl. Mi canɛ ku ruac kɛ nɛy ti kɔn in tin canɛ näk kiɛ ci ria̱r amäni ji̱ ram ɛnɔŋ te thi̱n ɔnɔ dɔ̱ŋ bi li̱w run bɛ inäk ɛn Salva Kiir. Mi canɛ ku ruac kɛ rɔ kɛ tin lätdɛ kä kɔn kiɛ canɛ yiey Kuɔth canɛ kɛ gɛɛmu. Ala te kɔn in ca Kuoth kɛ garɛ luɔ̱mɛ kɛ garɛ. Mi kui̱c kɔn ŋuak kɔn pekɛ te tekɛ mɛ. Kɛn ti te ciök ni kɔn te kiɛ ti dap kɛ kam ni tini ti wä kɛn run. Dɔ̱ŋ bikɛ ŋuak ŋa̱c bikɛ lɔ tekɛ kɛn ti cɛ kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Mi canɛ tëkdan ku guic kɔn i̱ te tëëk ti walɛ ku ɣöö thilɛ kɔn tëëk gɔny mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ tëëk kɛ jɛ. Canɛ pek ëëdan ëë ci Kuoth ɛ näk kiɛ mëë canɛ li̱w kɛ kui̱ kä ɣöö tëëk mi go̱o̱r kɔn ɛ. Alekɛ la mi i̱ yɔ mi Mi wa wä thuɔ̱k kɛ ruac. Mi ri ŋa̱t mi ri ko̱r wec inan la cuali ko̱r wec in cuali ilic in dhɔr ca kulɛ waŋ walɛ nyɔk. Kɛ 2002 mi ri wä thi̱n i̱ yɔɔ. Mi ri wä guic. Loc ni kɛ SPLA struggle. Ala wec in dhɔr ɛmɛni. Kɛ 2002. Cäŋ dee kuɛy jɛ, but ca pär wec. Biɛ wä jɛ kä YouTube. So, ala ko̱r ɛ tɛr kɛ thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɛ dee ra ko̱r ɛn diɔt pal ko̱r 2011 bä, kɛ kam nan kɛ kɛ kɛn jalamni. Ko̱r 2002. Ni tëë cɛ näk thi̱n ɛn gua̱a̱ mɔnɔ. Junubin kiɛ South Sudanese cɛ kɛ näk ni ti 20 kɛ cäŋ kɛɛl kä ruaadä. Kɛ ji̱ ram mi nan la tɛr ko̱r mac, ko̱r mac känɛ thak mi nan. Mi cikɛ ŋuan alɔŋ bika 30 minute. Kɛ ko̱r mi ca gɔy kɛ ca kɛ liŋ pa̱ny pi̱i̱ni la thualä ni kɛ kɛ math kɛ guic du na piny. A liŋ ala jɛn ni nyɔk in walɛ a jɛn dhɔrɛ dan ɛ näk na näk ni ti 20 kɛ cäŋ kɛɛl kua ni cɛ kɔn ɛ cɛ näk kɛ 2011. Mëë dan ɛ cɛ rɔ moc käŋ kɛ ji̱ thi̱n ɛ jalabä jɛn ɛ cɛn bi jiɛɛn ɛn jalabä wä nyuur ɛ thi̱n. Lät ɛ jɛn wur cualɛ Salva Kiir kiɛ lat kɛ jiɛ tiet kɛ kän ɛ dhalä na. Kä ni tëë kɔn tëë näk kɛ 2011 kɛ gaat Nuääri. Nɛy tëë li̱w kä ilic kɛ 2011 pay da̱a̱k ni mal. I think dee ra pay wäl. Ya mi pay, mi ciɛ pay wäl kɛl kɛ wä dhɛmɛnɛ dan kui̱ni. Ci nɛy consequence ci nɛy ben jek kɛ 2019. Ca nɛy ben ŋɛɛr bɛl ɛ wut jalap dhɔr nan la cual dali kä ji̱ ram ɛnan ci kɔn tääk North Sudan. Mëë ci nɛy kak ŋɛr cuɛ jiök nɛy ko̱o̱n ɛmɛ kak Marom. Ci nɛy jiök kak Marom ni ŋa? Cɛ wä i̱ kak Marom ca näk i̱ li̱c yɛn Junubin. Ci nɛy ku jiök ɣöö zɔmɔ na cunu kä ɣöö te i̱ tëë kak Marom mi ŋɛɛr nɛy kɔn mëë tuc nɛy ni tuc kɔn kɛ kak Marom, tuc ni nɛy kɛ Marom kiɛ tuc ni kɔn kɛ yɛ. Cuɛ kam ni kɛ raar cuɛ jiök nɛy te ɣöö mi tëëk ram go̱o̱r ruac a ruac. Cɛ nɛy jiök nɛmɛ kak Marom cia näk i̱ li̱c. Kä ilic nɛy tëë kɔn tëë li̱w thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni. Mëë cɛ lat ɛn Salva Kiir ko̱ ɛn jalap mi lo̱k jiɛn talimat ba yuan mac nɛy tëë kɔn division ɛ yieth kɛ jɛ division ɛ diɛn. Mëë ci na tek nan ɛn tek yɛ yɛn Nuääri wä kiɛ yɛn gua̱a̱r tin kɔn ɛn te nhiam ɛ walɛ. Tin cia lat kɛ yiëëckun ɛ ci yiëëc nath bath ɛŋu ci yɛn ka ti̱i̱t ɔn ɛn. Mi ci raan riɔr rɛy tëëk kɛɛliw ɛ mi ni̱n di ɛŋu ci a bi ti̱i̱n ŋu. Min ci raan riɔr mi la duundun. Mi ci raan riɔr ɛ cɛ bath. Yeah, thank you, Jal Biɛl, thank you. Yeah, I think. Lakin cikɛ ni bin jiök ku 2011 kɛ ni tiɛ kɔn ni ŋɛɛr ni bɛl dämɛ ni dan kui̱ ni. But ca ni ben ŋɛɛr bɛl thi̱n kɛ jɛn kui̱ den wec ɛmɔnɛ. Bɛl kak mɔ läni thi̱n kɛ pay mi te wi̱cdɛ ni̱n cuakɛ wä ni kɛ yɛt kɔ da̱ŋ wäl baaŋ baaŋ baaŋ. Puɔ̱ny na nɛmɛ ciɛ dee ŋic kunɛ nyäŋ kɛ juay ci juay ni tim. Nɛy tëë kɔn tëë li̱w in dhɔr ɛmɔ kɛ 2012 ca lar ɛ guamɛ kɛ pay rɛw. Kɛ gaat Nuääri division 4 mëë käp kuaŋ cuɔr a lɛɛr. Mi tëëkɛ gat jurä mi ci li̱w thi̱n. Kä dee kɛ kuɛnɛ kɛɛl rɛw. Ɣa̱c dee kuaŋ cuɔr a lɛɛr mɔ. Cua kulɛ ben thiec. Ɛ Marom Gony. Gony bi liɛw wee ca wi̱cdɛ mal kuɔm piny. Gony ɛ wut tëëkɛ lɔc Nuääri. Cua wee mi tëëdi näk ni gaat Nuäärä. Ci kuaŋ jiö talimat bi nhial. Gaat Nuäärä ti ci li̱w thi̱n. Kä gaat ti bum. Kä canɛ kɛ bi jek ma wal kä li̱w kɛ kui̱ dhuaar mɔ. Kua ko̱r 2002 ëëdan kiɛ nikɛ pek ëëdan ɛ li̱w nakä jɛ. Ɛŋu ca ran luek ɛ ram mi tëëdi ŋa̱r kɛ kuak ɔnɔ. Ɛ nyɔk ji̱ ran dee duel cuak. Kä te ram mi tëë duelɛ. Te Equatorian te kɛn thi̱n bä. Gat guec jɛ ka̱n ci dee ben gat. Kɛ ti̱c mi ci la̱t la ji̱n kä dee raan wä ben thɔŋ mi go̱o̱r ɔ bee ben dɔk. I̱ bɛ kulɛ nyɔk wä tɔ̱ɔ̱c duel ram wä nɛ bee bek ni jɛn. Tëëkɛ ram dee ciën wä däk ɛn South Sudan walɛ cäŋ däk ni na piny run. Kathar tëëkɛ ŋa̱nɛ cä tekɛ Nuääri. Mi kuanɛ päl kä ɣöö te ɣöö ca duŋ rööl kɛ ɣöö ɛn Salva Kiir mɛ te lät rɛ kɛ tɔ̱ni. Cä kɛ lät kä ɣöö te ɣöö i̱ tëëkɛ mi ŋuɔ̱t mi guic ɛ ciɛ dɔ̱ŋ bi ŋuɔ̱t la duŋdiɛn. Ɛmɛni ji̱n ja̱ŋ ɛnan ɛ la liŋ thok nuääri. Ji̱n ja̱ŋ ruac kɛ thok nuäärä mɔni mi la wä ruac kɛ thok ja̱a̱ŋni kɛ wäärɔ. Ala yɛn duundun ca la cu wun mi la cual i̱ Salva Kiir, but ciɛ wä cia bi te wi̱c duundun wä bia consequence bia kulɛ nin. Min da̱a̱n ala raan a jek ɛ bec ce̱tkɛ buɔ̱t mi te rɛy puɔ̱nydu gua̱a̱th mi bec mi cän dee luäŋ ala bia jek. Ɛ tik mi tëëdi nɔmɔ. Ɛŋu ci raan rɔ lueek ɔnɔ? Ɛ ram mi tëëdi ŋa̱r kɛ kuak ɔnɔ. Raan kɔk ɛ kä kɛn kuak wi̱c, kɔk ɛ wi̱c, kä ŋot ɛ ŋa̱r ni kɛ kɛ. Cäŋ jɛ ram mëëdan ɛ cak rol. Ɛ cäŋ jɛ ram mëëdan ɛ naŋ na cäŋ taŋ. Bi na kulɛ naŋ dhɔr kuël däk ɛ walɛ. Dee jiök kac jiɛ. Kä cäŋ ni jɛ li̱c kuac cuɔɔr ɛnan in kualɛ cɔl i̱ li̱c kuac cuɔɔr. Mëë wä cieŋ jäl min kulɛ tekɛ cieŋ mi cɛ jɛn cieŋ ɛmɔ. Mi jɛn i̱ to̱o̱c walɛ cieŋ ɛn ɛmɛ go̱r ɔ ba cuɔth dee cuath ɛ jɛn i̱ luny raar dee la̱r ɛn li̱c dee jiök kac jiɛ. Köömëëdan ëë wëë ɛn muun ɛmɔ kulɛ tekɛ jɛn mi̱eth ɛ kuɔ kualɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛ jurɔni. Cɛ wä kä ruaadɛ wëë kɛl kɛn gaat gɛɛkɛ. Dee jiök kac yiɛn ram inan ɛ täämun. Muc ju da̱a̱r a ram i̱ yiɛn ni kɔn ro̱o̱l i̱ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛŋu ca ja̱ŋ lär kac ɔ? Ɛŋu ŋa̱r ja̱ŋ kɛ kuak kɛ jɛ? Päl yɛr ruëëc rɛy nyinikun mi cia la̱t kɛ yiëë päl yɛr ruëëc thi̱n. Ba yɛ la̱r kac. Ba yɛ la̱r kac mäni gua̱a̱th ya jɔ̱ɔ̱r kiɛ mäni ram ya kän ruacni bɛ yɛ la̱r kac. Cikɛ ti com in te lät yɛn kɛ. Nɔmɔ cɛ mi̱eth bäl bäl kɛ ɣöö ciɛ buɔth ɛn la guɛc jɛ ciɛ buɔth. Min jak cieŋ nuäärä kɛ ɣöö bi te riɔk riɔk ɛ walɛ bi pek mi di̱i̱t mi cɛn dee luäŋ kɛ lar kiɛ kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ ti te te raar ti ɣöö pek mi ni̱n ci ria̱r ɔnɔ. Dhɔr nuääri ciɛ buɔth. Ala kɔn ci kɔn näk buɔth. Nɛ yɛ tɔ̱ ala ciötdiɛn. Cä na luaŋ kɛ jek rɛy thok nuäärä mi ruac kɔn thi̱n. Min dee cɔɔl kɛ. Min dee cɔɔl kɛ ɛ bi kɛn liŋ kiɛ bikɛ luny jɔk kɛ jɛ a ba na ben thiec kɛ ŋu cäk yɛn ɛ ciöt mɔ kɛ jɛ. Kɛ thok nuääri cä na luaŋ ɛ jek. Kä nuääri mëëdan, mi ci raan cɛ baŋ mi thɛthar cɛ dee lat. Mi ca wä guic nɔmɔ tɔ̱ kɔrɛ tëëkɛ buar la na rɔɔdiɛn ɛ gua̱a̱th cäŋ ca i̱ bi la lär. Ba i̱ jiök kä ɣöö bi lo̱o̱ miɛt i̱ jɛ lɛr mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r bi la thuɔ̱k bi i̱ jiök to̱o̱ mi la di tëëkɛ kui̱th kiɛ kui̱th kä nɛy cɛn ci nɛy bi te thi̱n. Ala ji̱ ram ɛnan ɛn dɔ̱ŋ la go̱o̱rɛ kä ɣöö, mi ci kɔn gua̱a̱th jek kiɛ ɣän mi nan ci luäŋ kɛ ɣöö di la. Ɛ lek ɛlɔ luäk gaar ɛ tɔ̱nä, luäk gaar ɛn tɔ̱tɔ̱nä. Mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ i̱ dha ji̱n ciek ɛ ji̱n wut mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ mi dɔ̱ŋ di yɔ̱ŋ ɛmɔni di woc kɛ jɛ. Kiɛ di mut ɛmɔ te tetdɛ mɛ jiɛth ɛna kɛ jɛ di ɛ käp tetdɛ. Please lɛ ni ɛm nan luäŋ. Nɛmɛ cɛ go̱o̱ri ram kɛl. Gua̱n ɛ ciɛ kɛl, gua̱n ɛ ciɛ wut mi dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ guɛc kä ɣöö so min bi riɛk. Wec mi la cɔl i̱ South Sudan luäŋ ba wut kɛn kɔn ni ŋa̱c. Kɛ ɣöö mi kɛ caap wut ɛ kiɛ lät wut ɛ ca kɛ la̱t kɛ run ca rɔ̱ ni luäŋ. Kä mi ji̱n wut ji̱ ram ɛn a nɔŋ bi luäŋ ɔnɛ cä ri gua. Ɛ mut kap kɛ tetdɛ wut ɛmɛ yɔ̱ŋ ɛmɔnɛ. Ala nɛy ti kɔn in te kɔɔrɛ kiɛ liŋ ruac wut mi la cɔal i̱ Salva Kiir walɛ. Ɛmɛni ruɔ̱n ɛnan in bi Kuoth ben. Ca kɔn bi mi jiök ɣöö te wut ɛmɛni, min dhalɛ kɔ jɛnɛn. Ca bi la̱r nuääri ɛ kɛn. Ɛn la guɛy jɛ. Kä yɛn i̱ di kɔn tin ŋot nhɔk nyin wut mi la cual i̱ Salva Kiir. Te kuɛ cär ti thi̱n kä yɛ. Te kuɛ cär mi di̱i̱t ti thi̱n kä yɛ. Kɛ ɣöö mi te cär ti thi̱n. A cäŋ cɛ kään a lo̱o̱ ki̱n yɛ luäk. Di rɔɔd woc. Di rɔɔd woc. Ala dhɔr mi a ci Kuoth kɔn cak thi̱n. Ɛn ɣöö gɔaa ŋäcɛ ram ci jiɛɛn mi ci wä röl ti kɔŋ. Kɛnɛ ram mi ci Kuoth ɛ cak ŋäc kä mi gɔaa. Dhɔran te la nɛy ti ŋuan kiɛ nɛy ti ŋuan dee kɛn guic kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee gɔɔyda bi troll mɔnɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ daap anan tɔ thi̱n. Kiɛ yiër. Dhɔran ciɛ kɛl tɔ thi̱n ɔ gaar ciɛ maarɛ. Ji̱n mi ci wä guic rɔɔdu ni kä ruaadu ji̱ ram nan cuk. Ji̱n South Sudan, ji̱n ran South Sudan mɔnɛ. Mi ci wä guic rɔɔdu kä ruaadu. Mi ci wä wi̱i̱ rɔɔdu pa̱a̱r kɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Awel te luth tëë thi̱n. Ji̱ South Sudan luɔthkɛ rɔɔdiɛn. Luɔthkɛ rɔɔ muc kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdan. Mɛn i̱ kɛn ja̱ŋ rɔ te ni ti luɔthkɛ rɔɔkɛ. Ɛ nyɔk kɛn cikɛ nyuan, kɔn cikɛ kɔn nyuan. Ɛn i̱ mi nan ɛ lät kɔn ɛ kɛɛliw luäŋ kɔn ɛ kɛ lät ni. Ci kɔn ruɔt kä mi pec, ci kɔn ɛ thɔl. Luäŋ kɔn lat. Thöp kɔn duɔ̱ɔ̱r bä. Nɔmɔ tëkdan kɔn i̱ diaal duŋda ɣöö kuël ɣöö tɔ guamɛ. Garɛ mi kä ji̱ ram nan dɔ̱ŋ ci ji̱ dhuaaran tin te kä West Africa tin la West African kɔn tin la cie mandan mi ci kɛ nin mi ci wä guic yɛ. So jɛn la ku piɛl fraud ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth cak kä South Sudan. Kɛ raan mi ci wee guic puɔ̱nynɛ ni cak nan ci Kuoth cakɛ. Cɛ cak puɔ̱nyɛ raan duŋda ɣöö mi̱eth ɛmɛ mi thilɛ jɛ kɛnɛ cak in Kuoth. Mi̱eth kulɛ tëk ina. Bumɛ. Ala mi ci wee guic wut West Africa kɛnɛ nyal ci dääkdiɛn ci ŋäc ɛn lim cu la ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ni mëë ta̱a̱ kä North Africa. Kɛ cakɛ bä rom kɛ kɛ. Ɛn mi ci wä guic dääk wut ɛ kɛnɛ ciek. Lakɛ ben a guic a lɔ dääk tin lac ben a ŋa̱c a ci cikɛ thia̱k kɛ ŋä. Ba kul ŋäc kuɔn nɛmɛ ciek nɛmɛ wut. Kɛ both, ta̱ŋ nɛ both. Kä dhɔriɛn a jɛn daap mëë kɔ̱th kɛn jɛ kä. Tëëkɛ ram mi ci rɔɔdɛ ŋuɛny piny wi̱i̱ nyinikiɛn. Kuëëkɛ lɛ dhiac ce̱tkɛ ta̱a̱ nan lɛ duŋ lɛn a ram mi la ran wec kɛ kɛɛl derɛ guɔ a ram mi röl. Mi la liŋ ram mi röl. Ɛ ram mi röl ci rɔɔdɛ kulɛ buɔ̱r piny wi̱i̱ nyinikiɛn. Thilɛ mi ka jɔk mi wä jɔkdɛ nɛn ti diaal naŋ kɛ la jɛn. Tha̱a̱ŋ dho̱r in thä kiɛ dhɔr kɛɛl a jɛn mi ku waŋ nɛ lɛ pay lɛp ɣɔni dhɔr ŋäc kɔn diaal. Ala ram ɔ ram te ni cäŋ kɛ na kɛɛl mi te ni wi̱c ɛŋu ca jek cap Salva Kiir ɔn. Salva Kiir mi nyuunɛ na kiɛ mi ŋotɛ ɛ mi ŋa̱rä kɛ yiey nath walɛ kä South Sudan kiɛ ŋa̱rä kɛ kuak South Sudan. Ɛ cap mi no̱o̱ŋni ɛŋu ca cap dee jek jɛ. Salva Kiir jɛn cak na ɔ ɛn la jek jɛ. Yɛn i̱ di kɔn in te kɔɔrɛ te kuɛ cär mi tɔt tëë thi̱n kɔɔrun. Rɛy tëëkädun te kuɛ cär mi tɔt tëë thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱ raan ca bi ŋäcni mi naan la lo̱k mi la tɛɛr. Tëëkɛ mi di lo̱k mi di tɛr. Kɛ mi di lo̱k mi di kuɔn thi̱n. Kɛ mi di päl dee te yini jɛ nɔnɔ. Ti ti diɛw la kɛn tuɔɔk. Mi tëëkɛ mi ci lo̱k raan la tɛɛr yɛ kɛ jɛ. Biɛ tɛɛr kɛ jɛ. Mi bi solution ɛ ba ko̱r. Bi solution ɛ bi jek rɛy ko̱r. Pekɛ naan ɛ guic yɛ kɛ jɛ ko̱ lätdɛ min lo̱ki kɛ jɛ. Mi ciɛ nhɔk ko̱ biɛ tɛɛr. Bi min jek thi̱n biɛ jek. Kä mi ciɛ go̱r ko̱ biɛ lat kɛ ruac. Bi min jek thi̱n biɛ jek. Kä mi ciɛ go̱r ko̱ biɛ kun bi rɛw dit sɛn thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ naan ɛn dɔ̱ŋ ci guic ko̱ di rɔɔd woc kä mi ci lo̱k ni jɛ mi ci go̱r ko̱ bi lat kä bi tɛr. Just di woc ni rɔɔd. Tëë thi̱n. Ala mi naan in ca luäŋ kɛ lat kä South Sudan. Pal kɛ yɔ̱ŋ riɛw kɛ ŋut. Ŋa̱rɛ kɛ kuak. Ja̱c jɛ gua̱a̱k wä kɛ mi jiääk. Ja̱c jɛ gua̱a̱k mi lɛlɛ mi jiääk thi̱n. Mi ci wä guic i̱ mi ni wec ni kɔn in thɛk kɔ lim col in la raan puɔ̱c kä ɣöö dee rɔɔdɛ lar kä ɣöö South Sudan ni ɣöö ciɛ South Sudan mi la duundɛ. Kɛ ɣöö ti diaal ɛ ti la moc kɛ ji̱ gɛɛmi kɛ ŋu. La moc kɛ ji̱ gɛɛmi kɛ ciaŋdu. Ciaŋdu mi nan cieŋ kɛ ji̱ a ji̱n la yian kɛ ji̱ ni ti kɔŋɔnɔ. A kɔ lar kɛ kɔn South Sudanese. Cieŋ gua̱a̱ ciaŋdu la ji̱n kä ruaadu. Kä te tha̱a̱ ta̱a̱ nan ɛn te dhɔran ti thi̱n tëë walɛ tëë thi̱n walɛ. Guic kɛ ji̱ la ɣöö ɛ ji̱ ram mi thäm tuɔɔkä jɛ. Ce̱tkɛ mi nan dɔ̱ŋ te gua̱th diaal kɔn te university ni kɔn te kɛn thi̱n. Ni ɛn French in guamɛnɛ la University South Sudan ca gäk kɛ pay. Pay kamil görkɛ kä yio̱w ti jur kɛn cieŋ. Kiɛ ti jur kɛ university cua gäk ni jɛ kɛ pay kɛ wec mi thop kɛn 30,000 dollar thi̱n per month. Kä mi ci wee wi̱i̱ kä university nan tekä min tekä Cairo. Passport ji̱n South Sudan nin tekɛ bɛy rɛ mɔni la yuɔrk ni jɛ ni yak bök ni ci kɛ jɛ. Gua̱nh diaal. Kɔn diaal ca kɔn moc gɛɛmi kɛ wi̱c Salva Kiir. Ji̱ ram mi ti nyuurɛ walɛ cieŋ pɛli. Rul ti kɔŋ ca ji̱ jak duaar. Kɛ ɣöö ram mi nan in bo̱o̱th ji̱ kui̱c rɔ. Kɔn diaal walɛ cieŋ kuɛn kɔn. A thuɔ̱k mɛni ji̱ ram mɔn diɛw jɛ bɔ di ɛ ŋäc mi yɛn kuɛth ni yɛ ka lar jɛ ŋä. Cieŋ kuɛn kɔn kɛ thuɔ̱k nan la lat kɛ kuö. Ɛŋu dee dhɔl rɛy dhuaaran nɔ min thil. Kä min nan dɔ̱ŋ ci Kuoth ca kɔn tin ci Kuoth kɔn cakɛ kɛ min nan ɛ min diɛn thil ɔ. Kä cär kä lat kä ŋu kɛɛl puɔ̱ny. Mäni kuak tin kɔn tin ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Mi ci wä guic yɛ ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ Africa ala tia̱dɛ. Tia̱dɛ. Tia̱dɛ ɛ South Sudan mi ci wä guic yɛ. Tia̱d duɔ̱ɔ̱rä cärɛ mi nan la mi la cam mi tuɔ̱ŋ tër kiɛ tuɔ̱ŋ man pɛlɛkä. La wi̱i̱ jek tëëkɛ mi bo̱r mi nan tɔ jɔkɔ biɛ jek gua̱a̱. Bi rɛydɛ mi yɛn anan biɛ kul wä jek mi kul a dɔw. Ɛ jɛn la kɔn ɔnɛ kɛ thuɔ̱k in di̱t gat cieŋ gua̱a̱rɛ. Duŋda ɣöö ram anan in te wi̱i̱dan wi̱cdɛ tuäk. Min carɛ kɛɛliw ɛ tuäk. Gua̱n diaal kuɛn kɛ kɔn kɔn i̱ thilor ni di kui̱ ŋɔak kɛ kɔn. Gɔaa, ci ɣöö ci gua̱a̱r bi thuɔ̱k. Duŋda ɣöö ɛla na, la Kuoth ya luäk kä mi cia nɛn. Ɛla duɔ̱ɔ̱r mi cia nɛn a dɔ̱ŋ kuël a tiam ni yɛ. Ce̱tkɛ kɛ Nuääri ti̱ti̱ ti lar ɛ ko̱ thilɛ jɛ, thilɛ jɛ ɛn mac jɛ dan ɛ duec nɛy thi̱n kä ŋut nɛy thi̱n kä mäth tha̱a̱ŋ kɔ kɛ riɛmda. Cak kɛ bi wä thi̱n. Tukɛ dan ɛ ci tuɔɔk ɛmɛ ci lar ɛ ɣöö to̱ Nuääri bek thuk kɛ bi dhal ram kɛl. Ram mɛ wä duɔth ba ram te gölä thuk thuk ni nɛy. Nɛy tɔ̱. Nɛy tɔ̱ bi Kuoth cuɔ̱ŋ kɛ kɛ kɛɛl kä ci ja̱ŋ bi thuk. Nɛy ti tiɛɛni te bi duɔth tɔ. Ba lɔ jek. Ma go̱o̱r kɛnɛ. Ɛn mi la wa guɛc ji̱ ciɛ jɛn ta̱a̱ ran in ca puɔth ɛ Ŋundɛŋ kä ci Ŋundɛŋ wa bɛ i̱ bia thal rɔ lɔ juat. Ala raan mi mi̱th yɛn kɛɛl kiɛ ciɛ go̱o̱r kɛ bia mi̱th kɛɛl mi̱th kä ruaadu. Mi ciɛ duɔth in kuän ciɛ dee mär yuɔr puɔk. Mëëdan ëë wa ci kɛn cam ɛn kuän ɛ nhiam mëëdan kɛn ja̱a̱ŋ kiɛ liɛɛt ɛ nhiam mëëdan kɛn kɛn ɛ yuɔr tuk. Ca wä jek ɛ Nuääri ci dee wä walɛ dee ben cuam ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu wuɔc kɛ jalam anan te gei li̱c ɔ, ɛŋu la riɛkdiɛn kɛnɛ Salva Kiir? Kä jalam ni ti kɔn mi go̱o̱r kɛnɛ bi kɛn yuan mac ɛn wu ɛn. Ɛn dhɔr mi la cuali li̱c. Kiɛ gua̱a̱r ca Musala ɛŋu cikɛ bä kɛ jɛn Sudan tekɛ thi̱n? Ɛ kɛ bä kɛ Kordofan guamɛnɛ. Ɛ kɛ jiɛn kɛ jɛn Kordofan gua̱a̱r ba bikɛ wä. Ba wä yuan mac ɛn li̱c ɛ kɛn ba ŋäc kɛ ɣöö dam Syria. So ɛn ci ruac ɛlɔ̱ŋ. Ci ruac ɛlɔ̱ŋ kä bä ruac ɛlɔ̱ŋ. Mäni gua̱a̱th a jɔɔr cäŋ ci ɛn tɛɛr. Bi ram mi kui̱dɛ lat. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö banɛ lat kɛ jɔw mi ɣööŋ. Ɛmɛni ni tin tiɛni tin wä gua̱a̱k ŋäcä ŋuani walɛ kiɛ go̱o̱r kɛ ɣöö ba ŋuan ŋa̱c. Bikɛ mal, bikɛ te liɛŋ thi̱n kiɛ bikɛ te cuɔp luaac mi gɔaa. Ko̱di kɔn nɔmɔ kiɛ ti ŋa̱r kɛn a tɔ̱, cikɛ nyin ram kɛl kɛ ti ŋun Kuoth. Thil gua̱a̱m mi no̱o̱ŋ kä thi̱n. Ko ci baŋ päär run kɛ gua̱a̱th ya jɔɔr. Mi cɛ lɔ tɛ̱ baŋ ram ran ci liŋ walɛ a cɛ lɔ tɛ̱ nhiam. Derɛ ti duŋ gatdä jɛ la tiɛt kɛ lɔŋɔ dhen mi wa liŋ di̱tä. Ɛ jɛn ku ram mi di̱i̱t len ɛ jiök ɣöö mi ci ram mi di̱i̱t mi ci ŋic. Bä ɣöö cɛ i̱ bay kiɛ gat mi tɔl a ti̱i̱t ɛn ɛna ɣöö jɛn thilɛ ti ŋuan ti caar. Mi nan ɛn ci rɔɔdɛ la̱t kɛɛliw kä yɛn Nuääri diaal in kɔn te ruac kä social media kiɛ yɛn ŋuɛ̈ni Nuääri diaal in kɔn te ruac. So lapɛ ja go̱o̱rɛ kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba ja kuɛn kɛ jɔw mi tekɛ päl piny kɛ ɣöö li̱em ci cɛ päär kɛn i̱ diaal. Kä ŋi̱c kä ɣöö nɛmɛni dee gua̱a̱r da̱ŋu. Kä ram mi kɛn cop gua̱a̱r nath. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi riet bikɛ guɔ̱k. Go̱o̱r ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba lat kɛ jɔw mi ɣööŋ kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ yar kɛ kuak kɛ ja̱ŋ. Gaat tin tiɛni ti kɔn tin te thäri päämni ti te ni röl ti kɔn thil yiër. Mi naŋ kɛ thɔŋ mɔ wakä dap thɔŋ mɔ ram kɛ kɛmni ɛn te gaat ti kɔn ti dap kɛ 2014 up to today. Guic kɛn ɛlɔ̱ŋ cɛrɛ mi te ɣöö dap kɛ gua̱a̱r nan dap kɛ thi̱n jɛ la röl lɔnä. Känɔ gat mi nɛnɛ mi tëë gua̱a̱c jiääk mi dɔ̱ŋ mi tëë kɛ environment mi dɔ̱ŋ mi cɛ guic kɛ ɣöö gua̱a̱ ci lɔcdɛ tɛth ɛn gat. Jek mi jiääk ŋäcdɛ ŋotdɛ kuɛ̈ɛ̈. So tin la carɛ ci kɛn ɛ gɔw. Raan ci Kuoth ɛ cak ɛ wac thilɛ mi te wi̱i̱dɛ. Lɛkin ti bee ben nɛn tɔ̱nɛ kɛn bɛ kulɛ record tɔ. Mi gua̱a̱c cɛ nɛn nɔnɛ bee record ɛ gua̱a̱. Kä mi jiääk ɛ jɛn ta̱a̱ bi coth kä jɛ. Ce̱tkɛ gaat tiɛɛni in tɛ̈ ca lia̱a̱ ŋa̱c gat mi tɔ̱ ni tekɛ run bärɔw in tɛ̈r. Cɛ tekɛ lia̱a̱, cɛ lia̱a̱ cɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci raan näk. Kä mëëdan nɔmɔ ni thilɛ jɛ. Gat cieŋ ni gat mi tekɛ run da̱ŋ wäl mëëdan la ya kui̱c kɛ ɣöö ŋa̱c ci li̱w cieŋ. Ala ti kɔn tin lät yɛn kɛ kiɛ tin car yɛn kɛ yɛn i̱ ti kɔn tin ŋot kɔr jäŋä walɛ. So ta̱a̱ diɛn gäy na. Ta̱a̱ nan dee a lat kɛ kɛ ɛn te ruac nan dee ku kuën. Min dee wä go̱rgo̱lä min dee kuën yɛ ɛ bi cop lɔcdun. Ɛ bia ŋa̱c kööp min lo̱k Nuääri jɛ kiɛ mi lat South Sudan kɛɛliw kɛ kui̱ wut nɛmɛ a thuɔ̱k. Na guiɛ jɛ riet ɛnan dee wä lar go̱lä thilɛ jɛ. Thilɛ riet mi dɔ̱ŋ mi guiɛ jɛ. Ɛ min diɛn ka̱n lar, ka̱n lar kɛ thok kawayni, kiɛ thok jɛ lamni, kiɛ thok ɛn dɔ̱ŋ ɛn liɛŋ kɛ go̱lä ro̱l kɛɛliw ɣɔna. Kä cɛ ni cup lɔc na. Ɛŋu cakɛ raan ŋa̱r kɛ kuak wec ɔnɔ? Ram mi teri kɛ ŋa̱r kɛ kuak kɛ gua̱a̱m bäär ɔnɔ. Salva Kiir cäŋ wëë li̱w run. Thilɛ mi ba kulɔ kuany raar nɛnɛ, ba kuany raar ba wee nɛmɛ ɛ mëë cɛ la̱t. Diɛw yɛ dee raar kɛɛl ɛnan la la̱t kɛ. I̱ wa i̱ jɛn ɛ däk, jɛn ɛ däk Kurmuk. Mëë ma gɛdɛ munu. Kɛ kɛk ni jɛn. Kɛn kua̱r ti thil ram la cuk. But talimat bäth nɛy ti wä li̱w. Kɛ kɛn nɛy ti juɔc ŋa̱t ni kɛn dee ni thupok. Dee rac jɛ nɔmɔnɛ. Dee rac jɛ nɔmɔnɛ la liɛŋ ɣɔnɛ. Kɛ jɛn kɛl la liɛŋ ɣɔnɛ nɔmɔnɛ cɛ min wa cɛ luäŋ. Palä ti kɔŋ. Ɛŋu ŋa̱ran kɛ kuakä jɔw. Ba ɛn cɛ wä ɛlɔ̱ŋ. Lakin bä cuɔ̱ŋ guamɔnɛ. Bä cuɔ̱ŋ kä ɣöö cäŋ cikɛ kɔn ji̱ media. Ji̱ ram mi naan ɛn la ruac kɛ gaat kɔn, cu mi naan ɛn min woc kɛ cäŋ kä South Sudan cu ja bäny piny bɛ kään ciɛ lɛr kɛ. Cäŋ com ni kɛ kɛ mi lät kɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛni latdɛ jɛ kɛ rɔɔdun. Lam ni ja mat thi̱n kɛ ɣöö thok min woc kɛ ɛ bikɛ wä rɛy cieŋä mɛ jiääk ɛmɔnɔ. Mɛ bi kɛn wa, bi kɛn ɣöö rut kɛn mi bec bec bi kɛn ɛ tuɔk kɛ ŋot kɛ tekɛ te tha̱a̱ŋ kɛn kɛ run diɔ̱k, run ŋuan, run dhiec, run bäkɛl. Jek gat kiɛ gat da̱ŋ rɛw jäl kɛ kɛ war kɛl. Biɛl ɛ jek bä Dɔ̱ŋ thilɛ thurual mi camɛ thilɛ jɛn i̱ ciaŋ. Kɛ rul mi ci gua̱n kɛn gua̱n rɔɔni cikɛ li̱w kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi gat bɛ ben cieŋ, bɛ ben cieŋ ɛlɔ tëëkɛ freedom. Kä walɛ bi gaat Nuääri bikɛ ben cieŋ ɛlɔ thok. Cieŋ gat ku ka ŋot kɛ lɔ lɛl ŋuäni ta̱a̱dan i̱ rɔm kɛ ni mëë ti nat rɛy jalap kɔn mëëdan la puakä ni. Ɛn te gar ti ti te kä kɛm ni te ji̱ gat naŋ ni naŋ diɔk ca puɔk. Cɛn mi cam in dee lat mi ca ji̱k mi cam mi ca lat kɛn ɣöö to̱ ba puɔk di. Cɛn köl in nan ti thi̱n cɛn in dee lat. Kɛ dhɔr mi ci gua̱n kɛnɛ man dieth kɛ diaal cik li̱w kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö bi gat rɔm bɛ lɔ cieŋ rɛy mal run. Pal kɛ jɛ ram kɛl ce̱tkɛ jɛ ram ɛnan ɛ lät wec. Banɛ liɛŋ ni kɔn kärɔɔdan min nan a banɛ liŋ kärɔɔdan. Kɔn bi kɔn duɔrɔ kuɛn kiɛ ba carɛ nan bi kɔn naŋ nhiam. Min bi na woc rɛy ciɛŋ kä mi jiääk. A bi na naŋ rɛy ciɛŋ mi gua ask kɛ kɔn South Sudanese kiɛ kɛ kɔn Nuääri. Ɛ cardiɛn. Kärɔɔdan bi kɔn luäŋ ni ɣöö tɔ̱ lär kärɔɔdan kac ca mi bä raar thɔŋ mini ca lar kä ɣöö tɔ̱ mi lat kɛ na mi jiääk ɛnɛ. Ti lät jur kɛ rɛydun tɔ yɛn i̱ ti kɔn in guurɛ kɛ ti jiäk. Tin lät jur kɛ walɛ tin lät kɛ Nuääri kiɛ lät rɛy döör. Bɛ dhɛt kɛ Nuääri kɔn tin ŋa̱rä kɛ kɛ kuak Nuääri ni ti näk kɛ Nuääri. Ran bɛ yɛn kä ŋa̱rä kɛ kuakun kä ŋot yɛn ɛ yɛn i̱ thil mi jiääk mi lätdɛ. A wa thil ni mi jiääk mi lätdɛ wut cɔl i̱ Salva Kiir. Ba nɛmɛ lɛl, bɛ nɛmɛ lɛl, bia dhɔŋ piny, min yɛn bia kulɔ ŋa̱c ɛn ɣöö jiäk, min ba bia larɛ. Cäŋ ni tëkdan kɔn Nuääri, tuut inan la cälkɛ. Mi yieny rɔɔdɛ kɛ thiec, kiɛ yieny mi̱th, la ja dua̱ckɛ. Kä la ja pal kɛ Nuääri kɔ, ɛn tuut idan la kɛn a rial kä kɔ, i̱ tuut Kuɔth. I̱ wa ti nyinkiɛn ti jiäk diaal everything kɛɛliw, tëë thi̱n in gua̱nan. Likin mi cɛ jiɛn bara min kath. Ëë dan ëë kuayɛ rial kä kɛ jɛ kɔ ci ca Kuoth kɔ jɛn ba lɛl nɔnɔ. Kɛ kɛ Nuääri bi bä lɛl tɔ. Ce̱tkɛ mi na, ce̱tkɛ mi dan ëë ca Salva Kiir ca kuany kɛ Nuääri. Kiɛ South Sudanese. Tuut ya̱a̱ŋ mi ŋa̱rɛ kɛ kuak. Yieenyɛ luaak ɛn dan tɔ̱ɔ̱cɛ thi̱n kiɛ yieenyɛ thiec kiɛ yiɛth ɛ gaat la ja dua̱ckɛ. Mäni jɛn gua̱a̱th la wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c thi̱n la ŋäcɛ ko̱ cɛ duer. Ɛŋu ŋa̱r jur kɛ kuak ɣɔnä kä te yɛn thi̱n? Ɛ pɛl in diɛn min an ci ja̱ŋ ɛ wä no̱o̱ŋ gölä min yi̱i̱th ɛn a mäni cäŋ mi ciɛ jɛn cäŋ ɛ walɛ mi ca pɛl ɛ jek ɛ jɛ ɛ pɛl in diɛn. Kä buɔ̱m in diɛn ɛn daan in yak jur ɛn a walɛ. Kä ŋa̱rɛ kɛ kuak kä cia lär wä to̱o̱mɛ lɛ do̱o̱ŋ ni ɛ kac ɛ buɔ̱m in diɛn larɛ jɛ ni. Kɔn ci ni buɔ̱m ni guic kɔn ni ti kɔŋ tin. Kɔn nɛy ti kɔŋä ti ci nɛy buɔ̱m wut mi la cual i̱ Salva Kiir ci nɛy guic gɛɛr yɔ̱ŋ kɔŋä. Kɛnɛ yɔ̱ŋ ɛnan ci Kuoth ɛ cakɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ram ci cär cär kɛ raan. Ram ci na mi̱eth kɛ na, thilɛ mi cuɔm mi car rɛy tɛkädɛ kui̱c mi nan ɛ lätdɛ. Ɛŋu cia woc thi̱n ɔnɔ ɛn gua̱a̱th ti thi̱n? Ɛŋu cia lɛr ɔnɔ? Ay tupum nan dee jiɛn kɛ jɛn wut la cual Salva Kiir, ɛŋu ci jiɛn? Mi tëë di ca woc puɔ̱ny nath. Duɔ̱ɔ̱r bi mäni. Ruacni kɔn banɛ te ni thi̱n. Banɛ te ni thi̱n ce̱tnikɛ riet dee dan lar kɛ wun la cual Maŋuɛl cɛ wee, dikɛ luam Maŋuɛl cɛ wee banɛ tuani kɛn tuadɔ. Kɔn banɛ te ni thi̱n wut la cual Salva Kiir ɛmɔ. Mi wëë kɛn ɛ kɛn ɛ cak nyuur bi nɛy guɛ nyuur ɛ ciëndɛ. Kɔn wär tin kɔŋ. Kä bakɔ guic li̱th ɛ ji̱n min bi kɔn luäŋ. Nuäär kɛɛl kä ruaadɛ kä ruaad. Luäŋɛ jɛ kä ɣöö dee a cip in duŋ Nuääri diaal. Cäŋ ciɛ kä go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛnɛ ni ti kuec ɛ gua̱a̱th yɛn tɔ. Nuäär kɛɛl kä ruaad kɛ kɔn cak ni Kuoth kɔn cäŋ ni kɛn bɛl in kɔn in la pi̱i̱th in ɛ kɛ cɔp kɛ ɣöö bikɛ do̱ny kɛ pi̱i̱ Kuɔth kɛ mun Kuɔth. Cäŋ tëëkɛ mi ni̱n mi ci ben ɛ rɛɛth ɛ kɔm ɛŋu cä ka ti̱mɛ kɛn diaal. La tëëni kɛ mi duɔth Mi bi ji̱ nyoth kä ɣöö thok ɛn gua̱a̱ mɔnɛ ca duŋ mi ca Kuoth ca la̱th thi̱n. Cieŋ ca mac nikɛ ɛ jol kɛn bɛl la tëë nikɛ kɛ gua̱a̱th mi jɔc kiɛ tëë nikɛ ti jɔc jɛn kun Nuäär jɛ lɛn a lar ko̱ ci cɔp a jat baaŋ. Do̱r mi cual i̱ Nuäär luɔcɛ jɔak ɛmɛnɛ. Ciɛ ko̱r tɔ̱ kɛy, ciɛ pek ɛ wal, ciɛ 1991, ciɛ 1980 something kiɛ 1985. Ɛ 2013 ɛ wä gua̱a̱th ɛnan ɛ wëë cuɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r ni ku ɣöö bi cuɔ̱ŋ nhiamda kiɛ mi bi cuël nhiamda. Ath kɛ kɔn Nuääri ŋun i̱ tëëkɛ cäŋ wëë jek ciɛk bɛ jek. Ram ti ti palä ŋa̱r kɛ kuak jiäk ɛnɔ. Ɛŋu ŋa̱ran kɛ kuak jiäk ɛnɔ kä te yɛn thi̱n Nuääri. So ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Ŋot ɛ kɛn kɔn thuɔ̱k banɛ ruac ni ciaŋ. Ɛn ni mi jiääk ba lät ɣɔn ni ɛn yɔ̱ŋdun ɛmɔni. Kɛ lät kɛ diaal tin carɛ kɛ li̱w. Rɛy tëëkädɛ ni mëëdan ɛ, ni mëëdan ɛ cä Nuääri cä kɛ guɛc piny ɛnɛ. Liaŋ kɛn a kɛ riɛm. Kɛnɛ ri̱ŋ mi ken mi tuɔɔk. Ala min car Salva Kiir ɛ kɛɛliw. Ɛ cieŋ cɛ kɛ luɔc teekä kɛ nɛy tëë kɔn. Kä ci nɛy tëë kɔn ɛ cɛ näk. Ɛ cɛ kɛ luɔc teekä. Kä ŋot ɛ jɛn Salva Kiir ran ti kum ni mi nan ni wi̱i̱dɛ. Kiɛ guiɛ yɛn kɛ jɛn guiɛ nan la guiɛ jɛ. Ci wun mi dee nyɔk ŋa̱th mäni ruɔ̱n in di li̱w. Cieŋ luucä kɛ jɔk kɛ nɛy tëë cɛ näk from 2013. Ɛ mäni cäŋ ɛ wal. Cieŋ luucä kɛ jɔk ɛ bä ram mi luɔc nɛɛkɛ. Kä wa jɛn dee ŋot ruic ɛn ciɛ wut mi dɔ̱ŋ cɛn ɛ ŋot kä South Sudan amäni gua̱a̱th ɛ jɔk. Köömi cɛ tekɛ lua̱ŋ ɛ cɛ kɛ luɔc jɔk min derɛ lat ruun derɛ di̱t. Yɔ̱ŋdun ɛmɛ lueekɛ jɛ. Yɔ̱ŋdun ɛmɛ mut tetedɛ dɔw mɛ yɛrɛ kuak ti cak Kuoth ɣɔni kiɛ mɛ yɛrɛ kuak kɔkɛ jɛ ɣɔni. Wun mut ɛmɛ wuni luɔc yɛ wuni bia wi̱cdun käp kɛ jɛ. Ala Nuäär rɛy tëëkädɛ. Cä rɔ a rom a duɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Min daan ɛn jäl kɛ ji̱ ɛ jɛn bi Nuäärä wä juɔc ji̱ ɔ. Kiɛ jɛn bi consequence wä jɛ kɛ jɛ ci Nuäär ya gön duɔ̱ɔ̱r mi bɛ wä näk ji̱. Mi nän gua̱a̱du la gön ni ji̱ pi̱w. Kɛnɛ ben. Mut mɔ cäŋ ɛ bi nɛy tetdɛ dɛ ɛn Salva Kiir. Cakɔ ciek bi ŋa̱c ce̱tkɛ mëë kenɛ ciek ŋa̱c kɛnɛ kä kenɛ gat ŋa̱c. Thilɛ mi bakɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ mɔnɛ ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn i̱ ti kɔn la diaal duɔl kɛ ɣöö to̱o̱. Ɛ mi tëëk mi jiääk mi ca lät kä ji̱ ɛ ram mi car kɛ li̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca kuɛn kä ɣöö ɛ ram mi tëkdɛ ci expensive. Go̱o̱r ɣöö min bɛ la̱t kɛ tëkdɛ bɛ rɔ näk. Except kä ɣöö dɔ̱ŋ derɛ survive. Ɛ jɛn ci kawayɛ wocɛ kä ruaadɛ kiɛ jɛn ci jalap woc rɛydiɛn. Nɛy ti ca̱a̱r kɔn nɛy ti ca̱a̱r. Mi wëë kɛn ci kɔn nyuth ŋak min jiääk ɛnan cɛ la̱t. Ɛ bi kɔn gui̱cni ɣöö ɛ kaway mɛ ɛ ram mi tekɛ cär ce̱tkɛ ji̱. Kaway cɛ liŋ kɛ ca̱r. Kaway cakɔ Kuoth mi la diɛl luth ni jɛ kuɔ mi tekɛ ti jiäk ti la̱t kɛ kä ji̱ raan rɛy muɔ̱ɔ̱n ce̱tkɛ mi ci Salva Kiir kɛ la̱t tɔ. Mi ti kɛ lua̱ŋ mi ci jiäk mi di kɛ lät kä jɛ kä bi dual. Ɛ ji̱n buɔc. Guut nya nyin lɛl mi ŋäci. Mi ti kɛ lua̱ŋ mi dɔ̱ŋ mi ti di cuɔl mi ca lät kä Nuääri ti kɛ yiey Nuääri lät ni mi lät di. Thilɛ kɛ way mi bi̱i̱n kɛ way ci jɛn cak ram mi carä ci jɛn dieth ram mi carä. Kɔn nɛy tëë ci nyan kɔn kä kɛ kä jɛ liŋ li̱th kä liŋ li̱th mëëdan mëë wëëkɛ. Wëë tëëkɛ mac ɛ jɛn kuël ɛ käp ro̱l mɛn mi ciɛ walɛ. Kä känɛ dhɔr Nuääri känɛ käp kɛ ko̱r. A cäŋ mi cɛ kuak Nuääri tin kɔŋ cɛ kɛ wä jiäk cɛ kɛ naŋ. Buni kɛn da̱a̱ Ŋundɛɛŋni. Biɛ Ŋundɛɛŋ cɛ wä däk kuak tëë cɛ wä däk kä Nuääri. Cuël jɛ rɛy kɛ tëë. Kɛ wä Nuääri bikɛ käp kɛ ruac. Nuääri bikɛ käp kɛ ruac. Cuël ni jɛ rɛy kɛ tëë. Ci na dee dhal nɛy ti la pɛc kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ni ɛ lim cuɔl ɛn tɛɛ. Mi ci wä kuɛn a kar kä kɛn diaal. Tëëkɛ ja̱ŋ mi ca nööŋ ɛ cieŋ gua̱n gua̱ndɔɔŋni kɔn ni wal tëë rɛyda. Do̱ŋ di jek do̱ŋ tëë rɛy kar kä. Kä nööŋ ni jɛ. Kɛ ko̱r. Ja̱ŋ kɛ pɛɛc ti la pɛɛc ni kɛ Nuääri. La kɔn. Min banɛ lat rɔ. Ɛ ruac mi thil mi thil kac. Ɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö ba liŋ. Ɛmɛni ram mi ci cop kä run da̱ŋ diɔ̱k kä tëëkɛ li̱eŋ ruac kɛ thoŋ Nuääri mi ŋot kɛ kuɛ ɛnɛnɛ. Go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ la thuɔ̱k kɔn diaal thilɛ ram di̱i̱t ram tɔt. Mi naan ɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö di lat wec ni kuëëth kä ruaadɛ. Kuëëth kä ruaadɛ jɛn bi woc ɛnɔ cu kueth. Kä mi naan bi lat ɛ ram mi naan te kui̱ mi kiɛ mi bay cuɔ̱ŋ lä ni thuɔ̱k ɛn rɔ̱ŋ. Ɛmɛni ɛn jɛn bɛ tëk kɛ tëk mi ŋäcɛ kä ɣöö ci ji̱ dhuaara. Kiɛ nɛy kɔ ca la thuɔ̱k mi thil mi te jɔr rɛydɛ. Ɛn ɛ walɛ kiɛ rɛy tëëkɛ dɛ nɛmɛ. Raandä mëëdan ɛ la ni tuŋ, la ni tuŋ, la ni a guäl kɛl kɔn jɛ. Mi tëë kui̱ mi ce̱tkɛ nɛy ti ŋa̱cɛ. Gua̱a̱th ɛ bi ran ɔ jek thi̱n run cien bi lar ɣöö bi ran liɛc kɛ waŋ tuul lual. Ba nyuɔ̱th mi jiäk. Ram liɛc kɛ waŋ tuul lual te yɛn kɛɛl yɛn jɛ nhɔk yɛ. Ɛ dɔ̱ŋ tɔ̱ɔ̱c ɛ kui̱ duëël, tɔ̱ɔ̱c ɛ kui̱ duëël. Ram ba yɛ cuɔ̱ŋ Nuääri kä cualɛ tëëkɛ maar kɛ riɛm kɛ ŋä. Cien bi nyuɔ̱th ni jɛ waŋ tuul lual. Wa cak te tëëkɛ ba nyuɔ̱th mi nan la nyuɔ̱th kɛ ran. Ɛn bɛ yɛ jiök inɛ. Yɛn di̱t Nuääri. Yɛn ŋuɛ̈ni Nuääri. Ji̱ ram mi tekɛ luaŋ ɔ. Ka thilɛ mi ŋot gölä ka. Min ŋot gölä min ci jurɛ bi lät kä kɔn kiɛ min jiääk ci lät. Thilɛ mi ŋot gölä. Kuakɛ kɛn ŋa̱rä kɛ tɔ̱nä. Mi ti̱i̱ kɛ luaŋ. Ɛ di̱i̱t tekɛ luaŋ. Kiɛ ci Kuoth ɛ puɔth tetdädu kä ɣöö dɔ̱ŋ di̱i̱t. Yɔ̱ŋ ɛmɔnɛ di mut ti tetdädɛ mɛ ŋa̱rä kɛ kuak kɛ naakɛ jɛ ɣɔnɛ kiɛ mac cuɔth ɛ kuak kɛ jɛ ɔ. Di ɛ woc. Please lät mi nan lät di. Bia te kɛɛl kɛ mal.